Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Story Podcast Saragih. Di video kali ini saya mau berbagi cerita pengalaman horor yang terjadi saat mendaki gunung Solo Hiking di Wonosobo. Pengalaman horor ini terjadi saat saya melakukan solo hiking di gunung XXX di daerah Wonosobo. Pendakian ini terjadi di awal tahun 2019. Ngomong-ngomong, saya sangat senang sekali mendaki gunung ini. Setidaknya sampai tahun 2019 sudah 4 kali ke gunung ini. Perjalanan saya lakukan pada bulan Mei 2019. Perjalanan dari Semarang pun terlihat pede dan sangat santai. Berangkat jam 10 pagi sampai di base camp jam setengah 3 sore. Akses menuju jalan ini sangat mulus menurut saya. Loket pembayaran sebesar 15.000 pada saat itu. Saya mulai start trekking jam 3 sore. Pendakian dari base camp menuju pos 1 didominasi dengan kebun teh. Jarak tempuh sekitar 1,5 jam. Trek kondisi sangat sepi, ditemani dengan kabut tipis. Di balik saya terdapat pemandangan kota Wonosobo dan juga hamparan kebun teh. Di pos istana, saya bertemu dengan 2 warga lokal, sepasang suami istri yang beristirahat sambil merangkul kayu bakar yang diambilnya dari hutan. Dari situ saya beristirahat sejenak sambil berbincang dengan bapak itu. Dan bapak itu pun menanya kepada saya, "Nak, kenapa kok kamu sendirian di sini?" "Saya mau mendaki, Pak." "Kamu sudah pernah ke sini sebelumnya?" "Iya, Pak. Saya sudah beberapa kali ke sini." "Ya udah, hati-hati ya, Nak. Jangan ambil apapun yang bukan hakmu dan jangan tinggalkan apapun yang jadi kewajibanmu." Singkat cerita, saya anggap itu adalah obrolan ringan semata. Dan di situ jam menunjukkan jam 5 sore dan sudah memasuki pintu rimba. Di depan pintu rimba terdapat bacaan bismillah dan sholawat. Kabut tipis ditambah pintu rimba yang gelap membuat bulu kuduk saya merinding. Sebelum masuk pintu rimba, saya berdoa dan pasrah. Sebelum saya memasuki pintu rimba, ada hal yang mengagetkan. Asli, bikin bulu kuduk saya merinding. Saya melihat bapak ibu tadi turun dari atas menuju pintu rimba. Kaki saya tiba-tiba lemas. Lalu saya bertanya, "Bukannya bapak sudah sampai pos 1? Kamu siapa ya, Nak?" Jawablah si bapak itu, "Saya yang bertemu bapak tadi di pos 1, Pak." "Ngawur kamu, Nak. Itu motor saya di bawah situ. Maaf ya, Nak. Saya harus turun karena sudah sore." Singkat cerita, setelah itu sepasang suami istri itu berboncengan dengan motor Supra yang sudah mereka modif menuju ke perkampungan warga. Dan saya melanjutkan perjalanan dengan rasa yang sangat was-was. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan maghrib telah tiba. Di dalam kegelapan hutan, saya menyalakan headlamp dan istirahat sejenak. Asli, merinding dan saya menyesal sendirian dalam kegelapan hutan ini. Setelah azan selesai, saya langsung tancap gas lagi. Dan di situ waktu menunjukkan jam 7 malam. Saya mendengar suara riuh dalam hati. Anjir,
apaan ini? Sambil menengok kanan kiri atas. Ternyata di atas pos 1 ada lampu. Saya langsung tancap gas dan akhirnya sampai pos 1. Di pos 1 saya bertemu dengan 3 orang pendaki bernama Bimo, Yus, dan satu lagi wanita, Risna. Mereka adalah pendaki asal Wonosobo, warga lokal ternyata. Untunglah saya tidak jadi sendiri. Singkat cerita, setelah 15 menit beristirahat, saya bersama 3 orang pendaki itu berlanjut. Bimo menyeletuk di situ. Loh mas, sendirian ya? Iya mas, dari bawah sendiri. Loh, saya tadi lihat banyak lampu di belakang mas. Saya kira mas berombongan, makanya saya tungguin. Wah mas, itu mengada-ngada. Saya itu tiba-tiba angin syahdu menerpa wajah kami. Dap, dibarengi dengan bunga melati. Seketika suasana menjadi hening. Dalam hati saya berkata, anjir, mati aku cuk kalau gini. Akhirnya tanpa sepatah kata pun kami melanjutkan perjalanan sampai pos 2 sekitar jam setengah 8 malam. Tanpa istirahat kita langsung menuju ke pos 3 karena memang di pos 2 agak kurang enak tempatnya untuk beristirahat. Jalan semakin menanjak. Kami hanya mengandalkan alat penerangan, headlamp, dan juga tidak bisa terburu-buru. Mendaki lebih tinggi sampai kami bertemu dengan pos 3 di jam 8 malam. Dari atas puncak terdengar suara samar-samar seperti kemerincingan yang sangat ramai namun berirama. Dan suara itu terdengar semakin dekat dan semakin dekat suara itu sampai suara itu melewati kami. Kami hanya berdiam dan menutup mata. Saya hanya bisa melihat Risna yang berlinangan air mata sambil menggenggam lengan Ius. Saya hanya mempunyai keputusan, turun atau terus berlanjut. Kalau turun, saya pasti bertemu suara kemerincingan itu lagi. Jadi sudah kami putuskan untuk lanjut. Dengan deg-degan yang amat sangat, saya melanjutkan perjalanan bareng Yus, Bimo, dan Risna. Melewati sabana dengan trek terjal 60 derajat Celcius, saya naik terus naik. Akhirnya jam 9 saya sampai puncak gunung. Tidak ada siapapun, hanya kami berempat. Kami membangun tenda di pinggir jalur menuju kawah mati. Kami membangun tenda 2 yang dijadikan 1. Setelahnya kami memasak. Setelah berbincang-bincang sampai jam 10 malam, akhirnya saya tidur. Jam 2 dini hari, ada suara yang membangunkan saya. Ternyata itu suara Ius. Dia berkata, Mas, sampean denger gak? Denger apa mas? Itu loh suara kerincing yang tadi. Iya Yus tolong temani saya ke tenda sini. Akhirnya saya bertenda dengan Yus. Bagaimana nasib Bimo dan Risna? Masa bodoh. Karena di situ saya ketakutan. Dan suara itu terdengar lagi. Suara itu diiringi dengan suara gong di belakangnya dan beberapa derap langkah kaki beriringan. Suasana gelap gulita dengan angin kencang. Suara itu menjauh menuju kawah gunung mati. Saya dan Yus menutup sleeping bag dan pura-pura tidak dengar. Pagi pun tiba. Saya membangunkan Yus. Yus, keluar yuk. Sudah pagi nih. Beneran mas? Iya.
ayo kita bangunkan Bimo dan Risna juga. Setelah saya membuka tenda dan membangunkan Bimo dan Risna, akhirnya saya membuka flashsheet. Saya tidak menyangka saya bisa melewati malam yang mencengkam itu. Singkat cerita, jam 5:30 pagi, dengan matahari terbit dan awan berada di bawah kita, dengan secangkir kopi di tangan, saya hanya bisa mengucapkan syukur. Ini adalah anugerah terindah dari Tuhan. Lalu kami masak untuk sarapan pagi, dan jam 9 pagi kami turun gunung. Perjalanan turun tidak ada kendala apapun dan gangguan apapun, untungnya. Oke, sebelum berpamitan, ini saya kasih info sedikit. Semua nama dalam toko tersebut disamarkan karena beliau tidak mau dipublikasikan. Itu cerita pendakian horor saya. Sekian, terima kasih.